Da'yietv Zunh Doic Douh 603 wuov pin sou ninh zaang yiem naaiv nzaangc jieqv. Hoc dauh Ndaawitv Hungh mborqv baaic Lapc^mbaa Zingh. Beiv mangc Da'nyeic Saa^mu^en 12 zaang 26 yiemc, 31 yiemc, 20 zaang da'yietv yiemc. Taux cun-gen hnoi, dongh zuangx hungh diex yietc gau dorh jun-baeng cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Yo^aapc dorh jun-baeng cuotv mingh mborqv baaic Mo^apc Mienh nyei deic-bung, aengx mingh weih jienv oix mborqv Lapc^mbaa Zingh. Mv baac Ndaawitv corc yiem jienv Ye^lu^saa^lem nyei. Yo^aapc aengx mborqv Lapc^mbaa Zingh, aengx baaic waaic nzengc mi'aqv. Da'nyeic yiemc. Ndaawitv nzuonx, Ndaawitv muonz ninh mbuo nyei hungh muoc ndongx nyei jiem-ningv. Naaiv norm hungh ningv maaih hniev-daauh 21 joih. Yiem wuov norm hungh ningv maaih norm jiem jaaix haic nyei la'bieiv. Mienh aengx zorqv naaiv norm hungh ningv ndongx jienv Ndaawitv nyei m'nqorngv. Ninh yaac caangv duqv wuov norm zingh nyei ga'naaiv camv nyei. Da'faam yiemc. Aengx dorh yiem zingh gu'nyuoz nyei mienh cuotv daaih, hatc ninh mbuo longc njoux, longc piqv caux bouv zoux gong. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei zoux bun Aamon Mienh nyei norm-norm zingh nyei mienh. Nqa'haav Ndaawitv caux ninh nyei zuangx jun-baeng nzuonx Ye^lu^saa^lem. Nzaangc jieqv caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Beiv mangc Da'nyeic Saa^mu^en 21 zaang 18 yiemc caux 22 yiemc. Da'feix yiemc. Hoz daaih I^saa^laa^en Mienh yiem Ge^se Zingh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax wuov zanc, Husaa Mienh Sipc^mbe^kai daix dauh hlo hlang mienh nyei zeiv-fun, Sipc^mbai, Fi^li^saa^die Mienh yaac zuqc suei mi'aqv. Da'hmz yiemc. Aengx maaih nzunc I^saa^laa^en Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Maaih Jaa^i nyei dorn, En^haa^naa, daix Gaatc Mienh Go^li^atc nyei youz, Laa^mi. Naaiv dauh mienh nyei caangh-baengx lomh nzenc suix ndie, nzenc suix ndatv ndie nyei biaav hlo. Aengx maaih nzunc yiem Gaatc Zingh mborqv jaax. Yiem wuov maaih dauh hlo hlang nyei mienh, yietc jieqv buoz maaih juqv norm buoz-ndoqv, i jieqv fih hnangv nyei zaux, yietc bung maaih juqv norm zaux-ndoqv, i bung fih hnangv nyei liemh buoz liemh zaux maaih 24 norm. Ninh yaac zoux loz-hnoi hlo hlang nyei mienh nyei zeiv-fun. Ninh huotv I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, Ndaawitv nyei gorx, Se^mi^aa nyei dorn, Yo^naa^tan, cuotv mingh daix ninh aqv. Naaiv se yiem Gaatc Zingh hlo hlang nyei mienh nyei zeiv-fun, bun ninh mbuo zuqc yiem Ndaawitv caux ninh nyei bou nyei buoz-ndiev zuqc daix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, meih mbuo doqc nyei mienh.